Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube Bercun Araba Kaçırma kanalına, Tofaş, Gazlama ve İtek Açma kanalına hoş geldiniz. Camı kapatalım. Rüzgar sesi gelmesin.
Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Her şey sizin için. Bakın görüyorsunuz, her şey yapıyoruz. Siren sesi geldi. Daha ne yapayım yani, ben sizin için. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten bu video trafiğe kapalı alanda çekildi. Trafiğin olmadığı saatte. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Toparlayamadım ya. Ayrıca da açıklama kısmına Instagram adresimi bırakıyorum. ibo.ercn. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız. Instagram'daki beğenileriniz benim için çok önemli ve takipleriniz çok önemli. Kanalıma abone olup video beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.